Di Pekanbaru tuh kayak gini tuh. Namanya Mirip cacar ya? mirip cacar. Karena kan dia luka-luka. Lukanya tuh enggak. Iya. Oh, mau digendong, anti kejar. Iya. Jadi masih hangat badannya. Iya, mau duduk di sini. Kiana mau duduk sini. Mau di sini. Iya. Enggak loh, enggak. Ke situ boleh. Mau ke sini, bilang dong. Kalau di Pekanbaru itu kayak gini saya. Cemburu. Saya Kiana kalau gini mama sedih deh. Ngiler. Dia cari ngiler terus. Mama sedih. Enggak diapa-apain. Saya. Oke. Enggak kalah begitu, sayang. Lemes banget ya. Lemes banget. Oh, maaf sih ada sih. ini apa? Ayam. Ayamnya kesini aku punya ayam. Tuh. Tapi dia mama main gigit. Itu ayamnya. Hati-hati itu ayamnya suka. Ini emaknya. Gila.